Noj qab nyob zoo rau Hmoob Minnesota los yog Hmoob pem Saint Paul na. Hnub no peb tuaj ua si nyob Saint Paul, es peb tuaj yees lub park los yog qhov chaw ua si nyob Saint Paul es yees los mus rau peb saib thiab, ho yees rau cov uas tuaj tsis tau txog pem no saib thiab. Es lub park no yog lub park uas muaj tej yam khoom uas yog khoom Hmoob, uas yog Hmoob tsim thiab yog Hmoob ntiag tug. Tej zaum lub park ces yog Amelikas lub xwb tab sis mas nws yog lub park uas Amelikas zoo siab cia Hmoob tuaj tsim Hmoob tej khoom uas yog khoom Hmoob thiab hais lus Hmoob rau sawv daws saib. Es peb tuaj deb deb tuaj ces peb tuaj yees rau peb saib ces peb ho tso es leej twg tsis tau tau tuaj txog los ho pom thiab. Qhov no ces yog qhov es Hmoob tuaj ua rau tab sis peb muaj ob hom Hmoob ces ib hom yog Hmoob Dawb ib hom yog Hmoob Ntsuab ces hnov hais tias Hmoob tuaj ua tau li no ces Hmoob Dawb hais tias cov no los yog lus Hmoob Ntsuab. Hmoob Ntsuab kuj hais tias Hmoob Ntsuab Hmoob Dawb los puav leej yog lus Hmoob no, hnov lawv hais li xwb os, tsis tau tau tshawb fawb ces peb tuaj deb deb tuaj txog ces peb yees tso tseg rau peb saib es nej leej twg ho tsis tau pom los ho pom nrog peb saib thiab. Ces qhov no yog yuav muab hais no ces qhov no ho yog hais lus Hmoob Dawb lawm. Ces lub pob zeb no ho yog hais lus Hmoob Dawb lawm na. Ces lus Hmoob Dawb Hmoob Ntsuab los peb puav leej yog Hmoob neej Hmoob tsav, es yog sawv daws txawj sib hlub thiab sib pab thiab txawj xav ces tej zaum twb tsis muaj teeb meem dab tsi. Tab sis mas hnov lawv hais li ces peb lam muab yees tso tseg no rau peb saib. Ces yog yuav hais li ntawd no ces lub sab tim no ces ho nim no yog ib lub ho rov qab hais lus Hmoob Ntsuab dua thiab. Lub no ces yog rov qab hais lus Hmoob Ntsuab dua thiab. Tab sis mas peb sib hlub sib pab lawm ces lus Hmoob Dawb Hmoob Ntsuab los peb yeej puav leej yog Hmoob. Koj tub yuav kuv ntxhais, kuv tub yuav koj ntxhais, peb yog Hmoob neej Hmoob tsav. Es lawv tham tham li ntawd lawv ho coj wb tuaj saib ces lam muab yees peb saib. Qhov no yog qhov chaw ib xyoos lawv tuaj ua yeeb yam ua yam ntxwv ua txuj ci Hmoob no, ces muab yees rau peb saib. Nej cov tuaj txog lawm los pom lawm los haj yam zoo, nej cov tuaj tsis tau txog los nrog peb saib na. Ces qhov tim no ces yog qhov chaw ua si rau sawv daws tuaj ncig tuaj ua si ntawm no. Lub tsev no yog tsev tuaj zaum ua si thiab tab sis kuv sim mus nug seb puas yog Suav ua es ho ua li Suav hom lawm. Nyob zoo, hnub no yog lub hnub Friday, lub 11 ntuj vas thib 4 na, 2024. Hnub no wb ob niam txiv coj uas vauv Tswv Vaj thiab Tooj nkawd tuaj xyuas Hmoob lub lag zeb pob zeb pem no. Es zoo siab ntau, xyuas tej no kom nkawd pom thiab pom tsis Suav no thiab, ces nkawd tuaj tsaus ntsiav tuaj na. Es hnub no ces yog hnub tseem ceeb kawg peb coj tuaj, nkawd tuaj xyuas tej ub tej no tej no. Es txiv Vam, kuv yuav nug koj tias lub tsev no cas ho ua li tsev Suav, yog Suav pab peb ua los, los yog peb Hmoob ua? Suav ua, Suav thiab Hmoob ua tab sis mas Suav yog tus ua. Ces tsuas tias lawv sab tim no mas lawv thiaj rau hais tias muaj cov phiaj Hmoob, muaj keej Hmoob. Ces cov tim no ces cov kua maim ntawm Hmoob ces yog li no muaj cov zoo li kub twm kub twm hauv ces yog Hmoob Suav. Ces cov yog yuav muab hais no ces cov Cov ntawd yog Hmoob Ntiag Tug mas yom. Tab sis mas yeej yog Suav tuaj pab Hmoob ua rau yom. Lawv cia Suav tuaj pab ua Hmoob Ntiag Tug rau Hmoob. Thiab lub phoj no thiaj yog lub phoj uas Hmoob, lawv, Hmoob Amelikas lub phoj tab sis Amelikas cia Hmoob tuaj tsim Hmoob tej qub txeeg qub teg rau yom. Hmoob muaj txiaj muaj ntsim rau lawv ces lawv cia Hmoob tuaj tsim Hmoob tej uas txuj ci tej uas qub txeeg qub teg uas yog Hmoob li rau yom. Ces lawv muaj lawv li thiab los lub phoj no yeej yog Hmoob tej khoom nkaus xwb. Suav ua tab sis Suav yeej yog ua rau Hmoob yom. Rov qab yees ib qho no ntxiv thiab. Qhov no lawv twb sau hais tias Hmong Heritage Wall no ces nws twb thiaj li yog los mus rau qhov no uas muaj cov qeej, cov xauv, lub kaus mom thiab puas yog? Yog lawm lauj yom. Qhov no ces yog peb tus ntxhais Hmoob uas nim no Sunisa Lee uas tau Olympic star na yom. Ces Meskas puab ntag los txiv Vam? Meskas puab ntag yom. Nws lub npe ces nyob qhov no. Nws lub npe ces yog qhov no na. No mas yog Meskas ua ntag. Meskas nrog peb zoo siab npaum nkaus li peb thiab ntag. Ces lawv puab nws tus statue rau no. Ces txiv Vam thiab Ntxawm Vam nkawd coj peb tuaj saib. Ces lawv ua rau qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws li, rau lub lake loj loj no, lub pas dej loj loj ntawm no. Ces yog tus zoo zoo nkauj no ntag, tus no ntag. Meskas puab rau peb ntag na. Yom, peb tus ntxhais Hmoob uas nrov tshaj plaws. Meskas teb no ntag, tus no tus sawv daws yeej paub thoob ntuj hais tias peb tus ntxhais Hmoob uas muaj peev xwm tshaj plaws, tus hluas tshaj thiab muaj peev xwm tshaj plaws. Ces lawv puab rau qhov chaw zoo zoo nkauj no thiab. Lawv puab rau lub lake ntawm no mas, lub lake no mas zoo zoo nkauj, lawv ua chaw taug kev, caij nkoj, nuv ntses tej ntawd li na. Loj loj zoo zoo nkauj rau puag tim no lawm. Tshiab si xwb. Tshiab si li no xwb. Ces zoo zoo nkauj li no. Es peb saib li no, nyob nyob tuaj txog ib nyuag zaug xwb ces peb saib li no. Es noj qab nyob zoo sawv daws, peb ho sib ntsib dua lwm zaus nawb.